Ya. Esta es la válvula que controla las paletas del múltiple de admisión. El voltaje en reposo debería ser 0.6 voltios, pero en reposo está a 4.9 voltios, como si estuviera desconectado. Y nos sale este código. Nos sale el código de falla 6. Circuito alto nos sale. Circuito high. Circuito high. Y así yo lo borré. No borra, se queda ahí. Pero si yo manualmente lo giro a 0.6 como debería estar, ¿esto puede seguir grabando ahí? Ahí, maestro, un favor, grabe ahí. Ahí, ajá. Ahí agarra. Ahí, quedando en 0.6, borramos códigos. Ponga aquí, la pantalla. Ahí sí se borra código. Agarre ahí. Acá. Ahí, ajá. Ya. Entonces, si nosotros lo mantenemos en ahí 0.6 y borramos códigos, ahí sí no sale nada. No sale nada, pero si regreso el voltaje todo así soltándolo en 4 voltios, ahí sí aparece el código.